modal 40.000 cuman murah banget guys, bisa langsung seperti aslinya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel guys. Pada minggu ini saya akan merepaint knalpot Beat FI guys. Di sini tahap pertama knalpotnya dilepas dulu guys. Ini biar permukaannya rapi, lebih baik diamplas dulu guys. Oke, langsung siram pakai bensin guys buat nyuci dari debu dan kotoran-kotorannya. Ini udah lumayan bersih guys. Ini kalau udah lumayan bersih itu gampang di repaintnya guys, gampang banget nempel nanti. Dan ini piloknya nanti pakai yang anti bakar ya, pakai pilok yang pakai hitam spray paint anti bakar. Itu ada gambar apinya guys, mantap. Oke, langsung penyemprotan aja. Ini hasil setelah repaintnya udah 2 jam guys. Seperti ini udah garing semuanya, ini udah hitamnya hitam dop. Ini seperti langsung di orinya knalpot standarnya itu guys, mantap. Udah mirip kayak aslinya nih. Modal 40.000 cuman murah banget guys, bisa langsung seperti aslinya.